Салам алейк, гьуьрметлу тамашачияр! Адет хьанвайвал, гьар юкъуз чна куь фикирдиз гьар жуьре хабарар, передачаяр гъизва. Къенин чи суьгьбетни фида хьи, чи районда гзаф йисара зегьмет чӀугвазвай чи ветеранрихъ галаз, абурукай сад яз къе заз куь фикирдиз райондин коммунистрин партиядин сад лагьай секретарвиле, виридалайни жегьил пешекар яз кӀвалахнавай. Вичи гьанал къведалдини обком партиядин Дагъустандин са жерге къуллугърал, жавабдар къуллугърал кӀвалахнавай. Гуьгъуьнлай хуьруьн майишат кардик кутун патал зегьмет чӀугунвай Мейланов Алимет Алиметовичахъ галаз суьгьбет кьиле тухуз кӀанзава. И карда чаз чи журналист Хазран Кьасумовни иштиракда. Квез салам алейк, Алимет Алиметович. Куьн тийижир кас бажагьатда чиз жагъида и патара, иллаки и Кьибле пата, гьа Дагъустандани. Куьн хъсан руководитель тирди таниш я, куьн хъсан хозяйственникни я, чаз аквазва, исятда куьне тешкилнавай багъ я. Пака куь еке ихьтин юбилей я, 70 йис. Чна ихтилатар авурла, и мукьвара Алимет Алиметович, чна 70 йис жез лугьузвай, чӀалахъ тежезвайбурни ава. Гьар жуьре гафар я, хъсан гафар я заз чиз. ГьакӀ хьун авун кӀанзавайди. Заз квез и алукьзавай сувар мубарак ийиз кӀанзава. Къуй и фенвай 30 йисан къене куь уьмуьр гьикӀ хьанатӀа, къвезмайди генани хъсан хьурай. Алимет Алиметович 1948 лагьай йисуз Испикрин хуьре дидедиз хьана, сифте ина школада, гуьгъуьнлай Шихид хуьре юкьван школа акьалтӀарна, Дагъустандин хуьруьн майишатдин институт агалкьунралди кӀелна куьтягьна ва инал чна винидихъ лагьайвал, са хейлин ихьтин жавабдар къуллугърал кӀвалахар авуна. Эхиримжибурукай сад я, кӀвалахзамай кӀвалах я, общественный кӀвалах я, райондин агъсакъалрин советдин председатель. Общественный палатадин. Общественный палатадин, багъишламиша. Общественный палатадин руководитель. Куьне алатай йисаз вил вегьейтӀа, гьикӀ лугьуз кӀанзава? Хъсан уьмуьрар хьанвани, хъсанбур хъжедани чаз? Гьадалай башламишиз кӀанзава ихтилат. Ну, чухсагъул, зи адресдиз ихьтин хъсан ихтилатар лугьуна. Ну, уьмуьр икӀ шей, уьмуьр гьар жуьре кьиле физвайди я. Адан девирар авазва, аял девир жезва, ахпа школаяр кӀелзава, институт, ахпа кӀвалахдай вахтар къвезва, хизан тешкилзава. И адахъ галаз сад хьиз физвайди уьмуьрдин йисарни физва. Гьар жуьредин жезва шартӀар. Гьелбетда, зун кьиле фенвай уьмуьрдилай ахьтин нарази месэла авач, вучиз лагьайтӀа зал тапшурмишай гьи кӀвалах хьайитӀани алахъна, добросовестно кьиле тухуз, халкьдиз жедай жуьреда къуллугъ ийиз, и жувакай масада гуьгьуьл хан тавуна, гьадаз жедай са куьмек авун патахъай за зегьмет чӀугуна. Инал куьне лагьана, уьмуьр лагьай вахтунда сифте гьа институтар куьтягьайдалай кьулухъ за башламишайди кӀвалах ийиз Кьасумхуьруьн совхозда. Рядовой кӀвалах, сифте авун кӀвалах тир зи, заз ганвай къуллугъ за анай ракъурайди я, министерство, чи хуьруьн майишатдин министерстводиз рекье тунвай тир институт куьтягьайла, гьанай зун рекье турди яни совхоздиз. Вот. За башламишна зи, амма зегьметдин кӀвалах, агроном, питомниковод тир зи къуллугъ сифте. Къелемар кутазва. Вучиз лагьайтӀа къелемар сифте хъсанбур хьайила, арада барни хъсан къвезвайди, кичӀезва кӀвалах. Агроном за хьана бригадир, и сортучасток авай тир, ина территориядин агъуз, и сортучасток тир, государственный сортоиспытательный участок лугьузвай тир. Ина вири жуьредин емишдин сортар, башламишна ирицел авайбур, куьлуьцел авайбур, вири жуьредин авай тир, ина ахтармишзавай тир гьабур, производственный испытание тухузвай тир. Ну, бригадани авай тир, им чи бригадани авай тир, вичин научный сотрудникарни авай тир, гьабуру абур тухузвай опытар, вири абур кхьизвай тир, вири гьи жуьреда кьиле физватӀа, гьа сортарин абур, гележег гьикӀ жезватӀа. Ну, бригадир хьана за, гьанай зун фейиди армиядиз. Армиядиз фена, са йисуз гьана, курс, кьилин образование авайбуруз са йисуз къуллугъзавай тир. Гьаниз фена, гьана, амма хьиз ровно са йисуз зун фена, пуд чкада хьана зун военный хьайиди я службада. Исятда заз даже гьана гзаф ярар-дустарни авай тир, исятда мад абур гьинаватӀа чизвач, абур гзаф вахт квахьна. Как раз заслужить авурди гьана, сифте Винницкая областьда, это Западная Украина. Вот, гьана школа младших авиационных специалистов лугьуз ахьтин кӀелайди я. Ахпа гьана, амма частариз ракъурай вахтунда зун акъатна Луганскдиз. Гьа чӀавуз лугьузвай тир Ворошиловград. А, тир Ворошиловград. Гьана авай тир, амма высшее военное авиационное училище ва имени береговой космонавтри, гьахьтин инсанар, гьана кӀелна, гьана акъатнавай чка тир ама. Гьана чна служба ийизвай тир, гьана авай, кӀелзавай. Абур курсантар. Спектакльра авайна. Гьана зун мад масадаз акъатна, Запорожьедиз акъатна, Украинада, ахпа гьана Бердянскда са портовой шегьер авайди я. Гьана служить хьана, хтайди за давамар хъийиди мад кӀвалахиз и совхозда. Гуьгъуьнлай за кӀвалахна старший агроном, управляющий отделениедин, вот, рабочий комитет председатель хьана и совхозда. Вот, гьана зун рекье турди я, ана райкомда, ана килигна ништа изучаться хьайи, зун инструктор, орготделда. Райком, чи, ну, гьа девир гьана, амана, амана. Куьне алава кӀелунар хъувунани и партийный рекьел элячӀун патал? Ну, ана икӀ хьана ман, гьа инструкторвиляй зун, атӀуз Тагиров тир, Ибадуллагь Гаджимирзоевич, рагьметлу, чи райкомдин сад лагьай секретарь. Ада жегьил кадрар ам ийизвай тир, жагъурзавай тир, гьабур алахъзавай тир, гьабур ахтармишзавай тир гьамиша. Залани хабар авачиз, даже чинзавай чиз, гьана устахзава, устахзава, сад лагьай, наверно. Ну, гьадалай вилик зун партиядиз кьабулнавайбуру. Яни рабочком председатель тирла. Вот. Ахпа зун инструкторвиле хьана са йисни, ну, са йисни зур кьван. Ахпа зун рекье турди абуру партком секретарвилиз. Гьа и Касумкент совхозда. Им жавабдар кӀвалах я. Жавабдар, конечно, там крупная тир партийная организация тир икӀ. Ина 200-далай виниз коммунистар ава. Вот. И пленум членвилиз зун хкяна, райкомдин, амма по должности, по самой партийной организации, килигна, кьадардиз килигна, ана хкяна кӀанзавай тир, хкяна гьанизни. Вот. Гьана ахпа зун хьайиди гьа парткомвиляй хкун хъувуна ибуру завотделдиз. Завотдел пропаганды, агитации ийизвай тир. ИкӀ сад лагьана я? Да, гьа чӀавуз икӀ ийизвай, амма гьа чӀавузни ибуру специалистар герекзавай, гьа чӀавуз экономический месэлаяр, и хуьруьн машет, аграрный абур сектор, гьана еке задачаяр тинвай тир атӀа кьиляй партияди. Ихьтин гьа чкайрални ихьтин, видимо, ихьтин лагьанвай обстановка авай хьтин тир, цӀу подбор. Ихьтин гьа хуьруьн майишатдин, гьана гъавурда авай, чизвай, кӀвалахзавай ксар гьабурукай подбирать ая лагьана. Ну, гьада зун гила а рекьяй яз специалист тушир ман. За курировать ийизвай образование а чӀавуз, ам культура, медицина, ам социальный блок, ам ийизвай тир, гьа, зи отделда ам ийизвай тир, са шумуд работник авай тир. Вот, гьа жуьреда хьана гьана. Ана зун абуру рекье туна высший партийный школадиз. Ам отделдиз физвай тир, ну, отделдиз, яни, дальше зун вири чурна, ну, зун гьаниз, чи ана, районный партийный организация, ам гана, чи обком ракъурзавай тир. Рекье туна Ростовский межобластной, ам авай тир, высший партийный школа, ана высшее образование гузвай партийный, образование гузвайди, определённый наборни гузвай специальностярни гьар жуьреда. Вот. И гьана кӀелзавай заочный ам тир ама. И арада зун и обкомдиз амана. Гьаниз меслят рекье туна, обкомдин структура, хуьруьн майишатдин. Вот, гьана кӀвалах. Ана са йисуз хьайидалай кьулухъ, вот, мад зун рекье ам хтана, район. Газимир Тагиров атана, бес ана авурна, икӀ авахьди дегишвилер жез райондин кадры абурни ана перестановка авуна, второй секретарвилиз хтана. Ну, им лап жавабдар кӀвалах. Да, гьа жуьреда хьана. Ахпа гьанал хьана, гьана зун ахпа чи са кьве йисуз гьанал кӀвалахна. Ахпа зун хкягъайди 83 лагьай йисан, зун 83 лагьай 10 декабрдиз конференциядал, районный партийный конференциядал Тагиров амана, ина хъфена. Чи хушуналди аниз хъфена, радиокомитетдиз. Госкино, Госкино, председатель Госкино мад чӀавуз, гьанин руководитель хъфена. Вот. Ахпа гьана заз эверна обкомда, тухвана собеседованияр, Муханов тир секретарь. Вот, ихьтин месэла авайди ана, вот, обкомда чна вугулана, гьазур жезвай тир ана, чи резервда авай, пуд резерв жезвай тир, чун сад, кьвед, пуд, зун. Алаз кьвед лагьай чкадал алай тир, как получилось, что перестанем, ана, подготовкаяр абур тухвана абуру, гьакӀ хкягъай зун районда первый секретарь. Вот гьам иллаки жавабдар. Гьелбетда. Чун зун аман тир, жегьил тир. Жегьил тир. Гьа чӀавуз цавуз заз чиз. Къелемели ихьтин ихтибар тем более руководитель чи, хъсан еке тежриба авай. Умаханов, я? И чи Тагиров кьуна кӀе, Бала Гаджимирза, гьадалай гуьгъуьна, ялун гьа, адан экономика, социальный месэлаяр, райондихъ галаз, амма сфераяр, ам акьван регьят месэла туш. Ну, яваш-явашдаз опыт хьанвай уже. Гьа, ада зун гьазурни, гьа, зун и фенвай къуллугъри, заз гана мумкинвал. Гьа, и, амани, жавабдар кӀвалахни, сад лагьай руководитель районди гьамани. Ну, заз чиз акьван пис кьиле хьанач, авай райондин хиве авай экономический, социальный гзаф месэлаяр чавай алакьнавай вахтунда. Значит, гьа. Алимет Эминович, ну, са куьне подбор кадров лугьузма, гьа, хкязавай къайда ихтилатна, алай вахтундани чи гьукуматдин, и Дагъустандин кьиле акъвазнавай вахтуналди виликда Васильев Владимир Абдулалиевич, ахпа Гьадани иникди резерв хкянава, ма кадрарни. ЯтӀани инсанри сиверарни ван къвезва, гьакӀ язни хьтинди я, хала-хатурвилин кӀвалахар авазва. Исятда чи суддин авайдай касни авач, гьа вахтунда авайни кӀвалахар? Ну, а чӀавуз икӀ ава, ма, а чӀавуз система ава, вичин, ну, подбор, расстановка кадров. Адал гуьзчивал тухузвай тир партийный орган иллаки. Вот. Абур атӀа башламишна, атӀа вич производстводилай гатӀунна, ина кӀвалахзаватӀа. АтӀа школада гьихьтин, гьикӀ кӀелнавайтӀа, гьам чирзавай тир. Гьана къвезвай производство гьикӀ кьиле тухузватӀа ада. Инсанрихъ галаз гьи жуьреда адавай кӀвалах жедай кас яни тушни, иллаки жавабдар кӀвалахар жедай. Ана гьахьтин гьар жуьредин авай тир. Аниз хатадай акъатун система. Ана редко акъатзавай тир гьахьтин инсанар. Случайно инсанар. Я кӀвалахни жедай. Абур яргъалди амукьзавай тир. Вот. Ахпа, за чун идай вахтунда, заз гуна чна кӀвалахдай вахтунда, чаз гьамиша вири контрольдик алай гьа кадровый месэла, гьикӀ кӀвалахзаватӀа руководительди. Пример, чна са руководитель эцигнаваз хьайитӀа, пример, зун хъфей вахтунда структурализ, Саварскийди абур за са карниз туна, документар амана. Таниш вугана. Гьана кьабулнавай постановление, муькуь жуьредин законар, чи нормативный документар аваз хьайитӀа, гьабур. ГьикӀ хьидатӀа справка, гьатта справка, чаз чизвачир абур гьикӀ ийидатӀа. Ахпа авазва опытный работникар авазвай тир, абурун закрепиться тир. Ахпа гьакӀ хьана мумкинвал гузвай тир гьахьдай гьадаз, ма, къайдада, гьа системадиз. Системадиз гьахьдай. Ахпа дальше да, ахпа жувалай жезва, ма. КӀвалахун. КӀвалах тийидайди гуьгъуьниз жезвай, сад-кьвед жезвай, ахпа абур застаивать жезвай тир. А хъсан кӀвалах хьайи вичи къалурзавай ксар, абур яргъал ам ийизвай тир, абур ам ийизвай тир. Яваш-яваш хкажзавай тир. Гила икӀ ава, гзаф случаяр гьа кӀвалахзавай ксар амукьзава са шумуд йисаралди гьана, идарайра. Вот. Ам я виниз хкажзавач, я гьам атӀа патахъ перемещаться. Вот. Гьана гьада кьилел эцигзава ахьтин руководителар, бязи случаяр, гзаф случаяр. Гьа производствода, гьа идаради кӀвалахдикай тун хабар авачир. Вот. Гьада подчинение жезватӀа абур, вроде кӀвалах чизва. Гьахьтин ам авач, инсандиз стимул авач, ну, допустим, обкомда авай вахтунда, например, чаз чизва, нас готовят куда-то. Гьа министерстводин системадиз яни, райкомриз рахкурзавани, исполком, система, ам, советский органриз яни. Муькуьди, гьана алахъзавай тир жуван къалуриз са жуьреда. Гьанани жезвай тир инсанар, яргъал кӀвалахзавайбур, чизвайди килигна, килигна абур, ну, гьанал белки адам ийизвай жеди, кӀвалах ийизвай. Ну, абуру чизвайтӀа, гьадалай еке кӀвалахал жеда, жеда, сомнение аваз акуртӀа, абур амукьзавай вахтар жезва ма гьарунри. Ва гила, конечно, кадр ана ихьтин къайда артух аваз авач. ТӀакӀ ина кӀвалахарни артух хъсан авач, квез аквазва гьихьтин чуьнуьхнар эцигзава кадрияр. Чуьнуьхзава са шумуд йисуз чуьнуьхиз чиз-чиз тазва абур гьанал. А эцигнизва чпин абур, мукьва-кьилияр. Чпин ахьтин, чпиз ахьтин, адавай материальный чеб аманвай ксар, заинтересовать авунвай инсанар. Маса чпиз менфят авай, чпин личный интерес авай, гьахьтин къайдайрал атанва. ГьакӀ ина квез аквазва, исятда гьукуматдик состояние къвезватӀа, гьукуматдиз пуларни ава, ресурсарни ава, маса жуьредин мумкинвилерни авазва, гьабурни чкадал агакьзавач. Ма килигай вахтунда гила жезва, ма бес дарманар явашлар, каз министерстводи гьана чпи энрар ракъуриз хьанва фирмайра. А муькуь месэлайра килигайтӀа, образованиеди ана ктабар гузвач, атӀа министерстводикай гьана туна пулар маса рекьериз расходзава. Ну, ихьтин месэлаяр, мумкинвал тушир а вахтунда хьун. Вучиз лагьайтӀа ана вичи целенаправленно, особенно бюджет тестикьарна, бюджетдин линия, ана садган хкуьрзавач. Дмитрий Немедович, куь райкомдин сад лагьай секретарвиле кӀвалахай йисара районда социальный рекьяй, и экономика мягькемарунин, хуьруьн майишат вилик тухунин рекьяй вуч кӀвалахар тухуз алакьна квелай? Гьихьтин совхозар авай квез чи? Ну, чухсагъул, ана суалда. А чӀавуз чаз авайди чи вири совхозар чи районда авайди, чаз авай 10 совхоз. Еке совхозар майишатдай тир абур. Вот, гьар жуьредин многоотраслевой, ну, садоводческий направление ава, гьана виноградарский ава, и патав авай тир зерновой, ну, техил гьасилзавай, и малдарвал, гьа месэлаяр ийизвай тир, ахьтин консервная промышленность тир да, ну, абур ам тухузвай тир, а чӀавуз кӀвалах тухузвай тир, вири совхозри, башламишна гьасилна, гьам гьиниз фида, гьам ни кьабулда, гьи къиметрай кьабулда, гьина ам хуьда, гьикӀ жуьреда агакьардатӀа, гьам халисан аватӀа, абур, ну, ишлемишзавай ксари. Яни плановый хозяйство. Плановый хозяйство. Ахпа зун хьайи вахтунда, да, дугъридан, чи райондихъ, гьамиша чи район хъсан жергейра авай районрикай хьанвайди я. Вот, ну, авазва бязи хозяйствояр чи, са тӀимил кьван кьулухъ галамукьзава. Потенциал аваз, чпиз. Ну, ам ийизвай, ма, адан абур килигайла результатар, нетижаяр, хъсанбур жезвачир. ГьакӀни заз гьабур чинизвай, гьабур, чаз заз опыт хьанвай, паталай атанвай кас тушир, гьам за яваш-яваш руководителар, в первую очередь, экономика, гьикьван алахъайтӀани совещанияр тухуз. Гьикьван адаз указанияр гайитӀани, эгер чкадал вичин хализ инсанар чиз хьайитӀа, руководитель, кадрар, ма, гьана авай специалистар хьайитӀа. Ам алакьдай месэла туш, ма, жеда са жуьредиз, на кичӀерар гана, сада гана выговор, сад ина къене хъувуна, са куьруь вахтунда мумкин я кӀвалах. Ам хьун, дегишвал хьун. А так, системно кӀвалах, ну, фида, чекина чна са кьадардин майишатрин ам хьайиди я. Руководителар чпиз меслятдалди къалурна, да, дугъриданни квевай кӀвалах дуьз жезвач, ягъазвач. Лагьана чна дегишарай, тӀварар кьуртӀани вири, амазма абурун руководитель, частный. Абур жезва, абур чизвайди жезва. ИкӀ хьайи вахтунда заз акуна, ва другой руководитель хъсан, крупный совхозрин дегишарай вахтунда, яваш-яваш, яваш экономика, заз акуна, хозяйствояр кам хьана. Хкаж башламиш. Абуру современный къайдаяр кардик кутуна чна чӀавуз, экономикадикай рахайла, ма, хозрасчёт, и материальное стимулирование, арендный подряд лугьуз чна, внутрихозяйственный. Взятка ийизвай чукӀурна, малани гана, вири кхьенвайтӀа гьана, ни вуч гудатӀа, гьи жуьреда ийидатӀа, механизаторри, чпин группа. Арендадин къайда, цӀийи къайда тир, производственный. Чна ам гьа жуьре авурла, ам хьана, внёд фена, ма, производство хьана, примерно чна гузвай тир емишар, гьа чӀавуз авурни 12 000, 13 000 гузвай тир. Ахпа чухъан 22 000. Са Калинин совхозди, Рудин Бакаев гьана директор стадини ана, Курхуьрелай, гьа совхозди 2 000-дахъ гана гузвай чкадал, 8 000-дахъ гана. Вири куьлуь-куьлуь, абур звенояр авуна механизированный. Гьабур мад ана, ама хьана, агакьзавай тушир, и базарвал алайди, я отборный гьабур емишар тир чи, Дагъустан базарна, Махачкъалада гьана авайбур. Маса совхозарни, Агъасталди, ана агъузва, Ламшинский чизва, гьикӀ тир нетижаяр авай тир, хъсан руководитель авай тир гьана. АтӀа Кварчагъ патиз хьайитӀа. Ва и патарани амуна хъсан руководителар хьана чаз, Гуьне патани, Аббасхуьлуь Рамазан, например, гьам отстающий хозяйство тир. Ам фи вахтунда башламишна кормовой база, зерновой хозяйство, маса животноводческий направление. Ам гьакӀни экономика чи ам хьанвай чаз, особенно чи критикада квай тир и малдарвилин месэлада. Надояр тӀимилалда, ва чиз кьван чӀавуз гьикӀ авай тиртӀа, гьабур привесар, численность гила чна кьван ийизвай чир, мумкин авачир, чна кӀвалахзавай тир на продуктивность уже. Ахпа чна обновитьна гьабурни поголовье и так далее, тому подобное, кардик кутуна, гьар йикъан чун уже, чун ана гьатнавай республикадин ана. За шумуд чвез знам абур гайи, пайдахар абурни гайиди, по всем направлениям чун вилик жергейриз акъатайди я по экономике, кьуна гайитӀа. А гьадахъ галаз чаз мумкин хьана социальный вопросар гьалда. Гьа чӀавуз гзаф месэлаяр гьалзавай тир, совхозри чпи квачизвай. Къир цунар квачизвай. Гьабуруз прибыль хьана хьайитӀа, абуруз ихтияр ава, гьа прибыльдин са определённый ама кьадар ишлемишдай чпин социальный месэлаяр. Шей гьасилзавай хтан пулуни къвазни социальный месэлаяр. Примерно куьл за, аниз килигна, Аламшин совхоз. Вири кӀел аламатӀа, ама вачизвайди чка. Къир гьа совхоз. Газ, турбаяр муна гуьгъуьна жагъанвай тир. Яд ина рикӀел аламани, чна турбаяр чна туькӀуьрайди абуруз. Ина яд куьна къуйдай мизай тир. Яд гьада гъайиди. Ахпа гьана здание, контордин здание, примерно, чпин счётдай абур эцигайди. Детсад, хъсан детсад, комплекс цели. Ахпа и тогда ана килигна кван, маса совхоз, инал Кьулан СтӀалрин гьахьтин асфальтирование, газификация, ина туз школа, килиг, цели школа эцигнавай совхозди. Рудин Бакаев директор тир вахтунда. Да. Эцигна куьтягьиз хьанач, ну, атӀа под крыша муна, гьа совхоз счётдай эцигай. Ахпа Герейханович вичи эцигайди чи анал школа. Исмаил Кадырович ва и патахъ корпус вуч гьама. Агъачхуьр хуьрер гьабур эцигайди. Гьа совхоз вичи эцигайди, на школа авай чир кьван са хибар кутур авайди. И патара виридан тӀвар кьуна кӀанда, и социальный вопросар лагьайди. Ну, ахпа чи райондин къуватдалди чна эцигай объектар ава ман. Абурукай кьилинди язва центральный район больница. Комплекс, конечно. Чаз больница авай тир яна. Чида гьи къайдада авай тир, гьама, хтанвай тир. Цлар, ата, тайтарна, финский абур тир. Гьана инсанарни абурни чай хьана къвезвай тир. Гьа комплекс чна через руководство республики, гила механизм гьикӀ хьана, хьана са вахт авач, гьам чна тешкилна, гьам авуна. По газификации и магистральный газопровод Ухмаздилай Ашагастал, анал, ана кьилел жеда, ама ГРС лугьузвай таз, газораспределительная станция высокого давления, гьанал гъана, анлай чна гатӀунвай тир уже Касумкентдиз гъана, са куьче уже газифицировать авур. Ахпа дальше чна проектар авуна центрдиз, центр гатӀунна, ахпа дальше фена вихуьн квечизва гила. Гьа чка чна гъаначиртӀа чӀавуз, ам Пландин квай тир 92 лагьай йисуз кхьенвай заз, пландиз фейиди ма, адан российский, Москвадиз фена. Гьана ада биватур. И Савгъланов чаз Закир Шидаевич, ам Кавказгазспецстроя кӀвалахзавай тир, гьада куьмекна. Гьада чизвай анвай инсанар, абур райондиз авай абур, абур танишарнавай абур. Вот, гьа газификация примерно, школаяр чна са шумуд гъиле кьуна, сад куьтягьна ана чна алай, ама Шагастальский. Агъа ана алай Къазмайрал эцигзавай фундаментар чна успевать хьана. Чна чилер авунвай тир вириназ, гьа Ликенский школадизни, маса ирид-муьжуьд школадин чи авунвай тир программа чаз. Ну, ахпа перестройка тир, муькуьд хьана, ахпа ибур развалить, плановая система амукьнач. Гьана чна кӀвалахзавай ксар авай тир, гьабур кӀвалахрал тунач, гьатна, чун хъфена ина, пример ма. Вот. Ну, амма социальный вопросар чна, жедай месэлаяр чна, вири жедай тӀварар кьаздач, абур жилой кӀвалер, примерно, сиз вугъун восьмиквартирный кӀвалер. А больницадик гала, гьадахъ галай тир, амани, восьмиквартирный жилой дом, гьана специалистар, примерно, гьа домна, гьадахъ галаз хьайиди я. Ана эцигнавай кӀвалер, вад-ругуд кӀвалер, ирид-муьжуьд кӀвалер авана. Ну, за къведалди эцигнавайбур авайди я. Ахпа чна эциг хурда кьуд-вад кӀвалер. Практически чи работникарни, маса ихьтин чи, ана, къуллугъчияр, инра авай кӀвалахзавай ксар чна, гьарда двух-, трёх-, четырёхкомнатный квартираяр гана, вири условияр авай, таъминар авурди гьа вахтунда. Алимет Алиметович, цӀинин йисуз комсомолдин 100 йис тамам жезва. Куьне комсомол жергейра хьанвай кас я, ахпа куьне, ну, партиядин райкомдиз регьбервал гана, ихьтин орган, партийный хиле кӀвалахнавай кас я, жавабдар къуллугърал. Гьа вахтара куь райкомдин секретарь тир вахтунда комсомолдин кӀвалах гьикӀ тешкилнавай районда, комсомолдин бригадаяр авайни, гьикӀ тешкилнавай комсомолдин кӀвалах? Ну, комсомол лагьайла, амма дугъридан, гьам халисан и жегьилрин организация тир ама. Абурун кьиле акъвазнава, абуру тербия гузва, абуру руководство гузва, организация тир ама. Ну, зун комсомолда чун вири хьайиди лагьайвал, совхозда авайла зун, ибуру амана, комитет комсомол авай тир, комсомол организацияр авай тир совхозда, зун гьана аман хьайиди. Секретарь хьайиди комитет комсомол, ани совхозда. Гьана армиядиз тухвайла зи абур килигайла, амур кӀвалахна авачиз ма характеристика. Гьана зун ротади амана. Комсомол организациядин секретарь гьанани хьайиди са йисуз. Так что комсомолдихъ галаз гьа кӀвалахун непосредственно аман авай ама зи отношение хьайиди. А зун партийный органра авай вахтунда, дугъриданни, непосредственно чахъ галаз кӀвалахзавай орган тир ама, комсомолдин ама организация, райком комсомола. За кӀвалахдайла, ам руководитель ам тир, Хамбалаев, ама, Валентин Лиханович тир. Ана авай абур мад авазва, второй секретарь, секретарь, работникар авай тир ана. Ну, абуруз постоянно чи гуьч чибур квай организация тир ама. Куьмек гузвай тир чна. Абуруз гьа чирун патахъай кӀвалах, и халкьдин арада гьахьтин чпин месэлаяр кьилиз акъудун патахъай. Гьа первый секретарь райком комсомолди жезвай тир чи бюро член. Ам постоянно чи ана составда жезвай тир, чина физвай вакъиаяр районда, чина гьикӀ кӀвалахар, вири гьабурун гъавурда жезвай гьабур, чна эцигзавай задачайрикни. Вот. Ну, анал гьа комсомол, молодёжный коллективар авай тир, чи районда авунвай тир, гьа руководство гузвай тир как раз комсомолда абур. Вири рекьера авазвай гьахьтин коллективар. Совхозра авай, совхозра авай, консервный заводра авай. Ахпа ана авазва, совхозра авазва, животноводческий объектар ала, фермар ава. Гьавна авазва абур. Овощеводствода хъсан абур авай тир, абуруз коллективар. Вот. Адахъ галаз сад хьиз абур руководство гузва школьный комсомольский организацияриз авай тир, ма специально абурун работник авай тир, второй секретарь обычно курировал школьный комсомольский организация. Гьабурни гьана тешкилатар авай тир, кӀвалахзавай тир, гьана сапин тухузвай тир мярекатар. Вот, гьана сада тахсир авуна хьайитӀа, гьам эверна гьанал адаз яб акалзавай тир. Эгер хъсан ам ийизвайди, адаз поощрение жезвай тир. Вот, хъсан гьанани коллективар авунвай тир, ученический производственный квез чизватӀа, рикӀел алама куь. Гьабуру чаз чугъундурар тир, маса хьтин овощар тир, маса хьтин шейэр, емишар, чпи кӀватӀал куьмек гузвай тир. А гатун вахтунда практически гьабуру ма, и совхозра гьанра кӀвалахзавай, ахъайнавай тир лагерар, специально ахъайзавай тир лагерар. Гьана кӀвалахни ийизвайбуру, даже гьабуруз питание гузвай тир чна, ахпа аман ийизвай. Гьабуру чпиз амана, къазанмишни ийизвай тир, гьабуру чпиз партал къачудай, ктабар къачудай, планни ийизвай тир гьабуру. Ибур вири месэлаяр гьа жегьилрихъ галаз ам ийизвай, тухузвай кӀвалах квай тир гуьзчивилик комсомолди. Хъсан, серьёзный организация тир ам. Ну, ава гила абур ийиз алахъна, маса абур икӀ тухузвалда, такӀ тухузвалда, атай акъудна чӀуру кинояр, чӀуру абур, пропаганда тухвана хьиз ам, амуна ма. Гьадан роль агъузариз, агъуз вегьез алахъна. Къайдаяр авуна абур ма вахтунда. Фактически комсомолди кӀвалахзавай тир самые лучшие ребята. хъсан ятӀани чна проявить авунва. Ана кӀелун яз хьайитӀа, производство яз хьайитӀа, маса комсомол жергейриз кьабулзавай тушир, гьабур чун кьабулдай чи ам авай тир, къайда авай тир. Акъудун еке ам тир. Гьана са комсомол са выговор гана хьи, комсомолдиз ихтияр авай даже, чи бюродал килигна са руководительдиз гана къимет, эгер жегьилрихъ галаз бес кьадарда кӀвалах тухун тийиз, жегьил кадрияр абурал дуьз муамала тийиз, абур кекятиз, гьахьтин случаяр авайла ма, абуруз ам ийидайла, комсомолдивай жезвай тир, абуруз ихтияр ава, эвер гана гьа руководитель яб акалда. Или чеб къени выездной, ана, тухвана вуч хьанвай туш, где-то, гьахьтин месэла. Гьабур ада икӀ ава ма, гьам чна, гьам чи куьмекчи тир, гьакӀ лугьузва ма, помощник резерв тушир, партиядин куьмекчи. Куьмек. Гьана чна къачузвай тир вири кадрияр. Гьа совхозриз жез хьайитӀа, райкомдиз жез, исполкомдиз жез хьайитӀа. Гьабур ана вердиш жезва ма. Гьа инсанрихъ галаз кӀвалахиз, чпин мероприятияр тухуз и так далее. Гьада гьахьтин организация зият практически ава, тӀварар ава ма, ана авазва организацияр гьар жуьредин авазва. Но а жуьредик тухудай ихьтин халкьдин, жегьилрин арада кӀвалах тухудай организация, по-моему, зиятда ихтилатар гзаф аватӀани, форумар ава, маса гьи ятӀани ихьтин конференцияр тухузва, ихьтин авазва ма, массовый кӀватӀ хьунар, хъувунар ава, но план ава, системно кӀвалах тухудай ихьтин къайдаяр авай организацияр вилик заз акунва. Куь девирда комсомолдин райкомдин кӀвалах авурбур, гьа хуьрерин совхозрин кӀвалах авур, ну, первичный организация секретарар, гьихьтин дережайрин къуллугърал районда ва маса республикада? Ну, гьа чӀавуз Даир Алиевич квез чизва первый секретарь тир, райком комсомол. Тома Алиевна тир. Тома Алиевна тир, комсомол первый секретарь тир. Ахпа Гаджиев Максим Магомедович до этого авазвай тир, хъсан секретарь тир гьамани. Ахпа гьа Валентин Гьамбалаев. Гила тамаш ма, Даир Алиевич кьуна хьайитӀа, амма гьана ракъурна аниз. Еке совхоз тир, Зардиян совхоз, директорвилиз ракъурна. Гьана кӀвалахна, ана чна хкайди ма, зав сельхозотделар хьайила, сельхозотдел заведующийвилиз хьана. Ана райпод председатель. Исполком председатель. Ахпа хьана исполком председатель. Видишь, это же всё основа тир, комсомолдин кадрияр тир. Гьа, амма Валентин, амма Улуханович кьван. Гьа жуьреда гьамани, ина амана райкомда хьана завторготдел, ахпа ана ам хьана, совхоз директор хьана, ани, Агасий совхоздин. Тома Алиевна. Тома Алиева, судья хьана, судья, федеральный судья, зиятда мировой судья яз хъсан. Алимет Алиметович, гьелбетда, куьн неинки хъсан руководитель хьанва, куьн неинки са хъсан, ихьтин жавабдар кӀвалахар авунва, куьн хъсан суьгьбетчини. Заз аквазва ман, квехъ галаз заз чиз инал чун лап няналди, пакагьан куьнал ацукьайтӀани, чаз ихтилатар авазва, вучиз лагьайтӀа куьне гьакӀ зегьмет чӀугунва, квез агалкьунарни хьанва, квез тежрибани хьана гьа рекьяй. Къени куь мумкинвилерикай менфят къачузвай заз чиз райондин руководстводини, гьар са кӀвалахдай вахтунда гъавурда авай касдихъ галаз, гьакӀ лугьудайди ман, хуьре чӀехидагай меслят къачуз лугьудайди, са кӀвалахдай. Куьн заз чиз гьахьтин рольда авазва. Куьне ахпа куь майишатрикай рахана, совхозрикай, колхозрикай. Лугьудайди я, гьар са касди вичин кӀвалин майишат арадал гъайила, ахпа амай кӀвалахарни ийизвайди. Квез кьилди майишат ава, гьадакай кьве гаф лагьана кӀанзава. Сагърай, чухсагъул. ГьикӀ гелкъвезва, гьихьтинбур ава? Ана икӀ хьайиди ман, и участокар ина пайдай вахтунда, паяр акъудна, чаз гила са вирдаз вахтунда артух кӀанзавачир, ма чкӀана и хозяйствояр, колхозар, совхозар и так далее. Вот. Зун ахпа ана хтанвай зун правительство вахтунда тир, ана хтана зун, хуьруьн майишатдин управлениедин начальник тир вахтара. Ахпа авуна ибур списокар, Кьасумхуьруьн абур за ина кӀвалахайди ирид йисуз, ма, гьана непосредственно. Ахпа ибур эхирдай лагьана, бес на ян къачузвач, ана авазни са пай, да, комиссия членри лагьана. Чилерни чӀавуз артух амай чуьр дуьз лагьайтӀа, ахпа и чка случайно амукьнавай и зона. Ина Рычал завод эцигда лагьана атӀа вахтара атана. Зун секретарь тирла, хьанвай тир са ама. АтӀана иниз хкида лагьана, инал эцигиз кӀанзавай и зона. 6 гектар ина аманвай тир, тунвай. Ахпа атӀабуруз гила Рычал завод эцигзавай гьам, атӀабурун рикӀел аламай, специалистрин. Абурун тунвайди амукьнавай, гьакӀни амукьнавай тир. Вот, гьакӀ лагьана ахпа заз кьисмет инлай хьана, заз зур гектар чи амана пай гана. Ина авай тир пӀинид багъ. Кьуранвай гьабурни, ма сад-вад амай, 10 йисаралди, ина пагъайдибур 90, 94 лагьай йисара. Гьакьван чӀавалди 7-8 йис хьанвай, иниз гелкъведай амачир, килиг ядни гузмачир. Ахпа чна са гьал амана, кӀевни чкаяр амана, вирдаз ина аваз гана. Короче говоря, чна и пӀинидбур са арадай хкудна, кьуразвай, ина ахпа кьурайди и багъ. Ибур гъилера за кьурнавай багъ я. Ну, куьмекар заз ганатӀани. Вот, и заз гьар са къелем чизвайди я, гьинал гьикӀ акӀурнатӀа, гьина атанатӀа, ама. Куь гъавурда ава, агроном, точно? Кьилин образование. Гьада заз гьа месэладани заз ам хьана, куьмек хьана. За ина акӀурна гьар жуьре абур хьайиди я. Вот, ахпа, ну, еке къазанжар къачуз лагьана туш, авунвай за, ну. ГьакӀ жуваз машгъул жеда лагьана, как раз пенсиядиз фена, инал са кӀвале жедач, ацукьна, инал амида килигда и так далее, са вухьтин, чухьтин, абур тавтун са, инал ами сада са кӀан хьана хьайитӀа, са емиш жуван патай гуда. Вот, амай жуван мукьва-кьилийриз хьайитӀани, ярар-дустариз хьайитӀани, гьа жуьреда язва. Зият и бегьер амизва, гузва. Ахпа са йисуз да тади гана дуьздатӀиниз, это, амидал, къайра акъатай йисуз, са кьадарди къелемар ам хьана. Ам жедалди, зимовкадиз фидалди кас къай акъатнай, ноябрдиз. Фад акъатнай. Абур терг хьана, ам ки хурмаяр, ахпа гуьгъуьна. Чух чкадал алай, хьана, гьана ахкадна, ахпа за гила мад кьуркьуна, ки кӀвалахар хьана, а так, вот, авазва гьар жуьредин емишар авазва, низ кӀан хьайитӀани, чкара хъвазвайди я. Вири хъвазвайди я, абур атана, къурушдай мукьва-кьилияр атанва, амма атана, отдыхать тир. Яни Пулцев. Куь ава, авач лагьайтӀа? Ахпа ва атана, за кӀел чӀугваз атанвани абур, ахпа хъфидайла за квез абур твах, емишар, персикар авай вахтунда. А чӀавуз и аман квачира, абурда варарни квай туш, а круговой гьакӀ кӀевнавайди садал, ну, адет патал. Ахпа зани абур атӀана, тухвана ацӀун машинар амана хьиз, хъфидайла за кисимал цуькна хъфизва ма гила. Ибур туна хъфидайди. Гурбатда парар я ма? Инал за хъфидай са кас авач. Кама каса гузвайди виридаз. Сара куь. Так что. Сара инал ибурулай виридалайни ваъ, ну, ибурухъ галаз сад хьиз, квехъ галаз суьгьбетуни, квехъ галаз ацукьуни, ихтилатар авуни, амма къулайвал гьим яни, куь и музыкадин рекьяй, неинки са куь мейланвийрин хизан, вири музыкадин рекьяй зурба пешекарар я. Зурба лагьайла, ну, хъсан вахтунда. РикӀ алай, виридалайни рикӀ алай пеше я. И багъда заз чиз куьне язва, точно язва. Багъда ягъай случай авач. Ну, рапер яздай тир, эгер къвезвай чӀал чидайди куьн гила язва, за гъиндай музыкальный инструмент, за яздай. Вот. Ну, просто зун ам я, дугъридан, музыкадал, чи хизан вири гьахьтинбур я. Чуьнгуьр яда, чуьнгуьр яда, тар яда, кеменчи яда, ахпа пианино яда. Пианино гакьван жеда, муькуь инструмент, струнный инструментар. Чи хизан вири акӀ тир. Вирида ядай тир, чи атӀади вирида аялар тир чун, чи стха тир ана, амма клубдин заведующий, директор, Вадим Дахчи, Денис Пика. Гьатта кьван мугьманар вири чина авай тир, артистар тир, ана кино гвай абур, муькуь театрдин. А центрда алай тир чи гвай, яни. Ахпа гьана чина гьамиша дем хьиз амавай тир, мехъер хьиз жедай тир. Вирида ядай тир, аялри кьуьлер ийидай, кьуьлер ийидай гьана, манияр ядай, абур ийидай, куьтягь ийидай тир. Ахпа чи дакӀарарни хъвазвай тир ата центрдихъ, центр ким алай тир. Ахпа вирида яб акалзвай тир атана. Радио кутугра. Гьа кӀвалахар жедай тир. Так что, гьа институт кӀелдайла как раз гьанани чаз хъсан ансамбль авай тир, на фена. Чаз ансамбль Молодость, гьана чун фейиди вири чкайра, шегьерриз фейиди гьадай. Гила яхъ хизмач, дем авач ма, рабер. Да, заз гьа ядай ксар особенно хуш я, хъсан музыкант. Гъавурда авай. Я, гъавурда авай. Гьада яб акализ, конечно. Исятда язва, мехъерик язва, атӀана яз, специалистар кибур авай. Вот. Ну, а патал яб акалдайвал ийизвач абуру. Гьадакай зарар жедайвал туькӀуьрзава. Гьа, ада музыкада муна, гьа залда, лап иллаки ада залра мехъерик ядай, ада чаз даже арзаярни къвезва гила ма, и общественный палатадиз, квез куьне кӀватӀна лугьун чизвач, инсанар гамизва, начагъ хьана акъатзава инсан, ана са ихтилат жезвач. Вот. Ну, музыкадин чи гьевес вуч инсандиз гъана кӀанда ма музыка. А ин, наоборот, отталкиваться. ГьакӀ ина заз лугьуз кӀанзава ятӀа ма, гьа ксаризни, гьа сад меламурай ма, явашарай. Ам чи ядай шей дуьздаказ яра. Яргъалай яб акалай чирзава фал чизвайди абур. Вот Алид хуьрелай хьайитӀа, примерно. Ван къвезва хьи, ина. Ана абур кьиле къатура, ну, зазвайди гьикӀ ятӀа, ана абуру гьа лап ударникдал ам ийизвани, ви кьилиз кутаз ведайди хьиз, ада я. Вини кьиле гьарай. Гьарай. Так что абурун фикир тура, гьа чпи ама, чаз ихьтин нуксанар чизвайди хьи. ГьакӀ ина, чна абурувай тӀалабзава, ну, авазва специалистарни, исятда авазва, кӀелзавай, грамотный абур, кӀелун хтанвайбур авазва. Музыка вилик тухвана кӀанзавай шей. А чал гьалтна хьи, чна атӀа вахтара самодеятельный совхоздани, гуьгъуьна фи чкайрани, между прочим, чун желб ийизвай тир. Ну, гила чун авач, чага сада Нариман Шамсудиновича, руководитель лагьана, бес лагьана, давай са амана кӀанда. Зун давай са и, ама национальный инструментри ансамбль районда. За гьисабай вахтунда аваз ина жеда. Аваз, я? Са кьадар музыкантар ава, виликдай язва абур, ну, исятда ава. Гьадакай кутуна вуна хьайитӀа са дуьз шей, ну, натуральный язва. Ну, халкьдиз интересно жеда. Ахпа чазни ма, инсанризни коллективный хизанрин ихьтин конкурсар авайди. Конкурсар авайди, гьабур ава. Гьа месэлаярни кардик кутун хьуртӀа, конечно, хъсан. Ийизва, кӀвалахар ава, чи районда авазва, культурадиз яб акалзвайди. Ну, тем не менее, ихьтин хъийидай месэлаяр авазва. Гила 75 йис ихьтин са куьруьди девир я, заз чиз, гьакьван хгана хьуй хъсан я мадни. Заз куьне лугьуз кӀанзава, куьне вуч тазва аялриз, хтулриз? Гьам, гьабуруз тербия гун, има обществодин ячейка я хьи, главное. Хизан, гьабур, гьадакай кьве гаф гун. Чухсагъул, хизан квачизва зи, вазвайди ва аяларни ва хтуларни ва. Вот, ахпа вирида гьабур чпин хизанар хьанва, зи аялри чпин, гьар чпин кар-кеспи ийизвай касар я. Ва хтулар кӀелзава гзафбур зи хизанар. Умудар кьилиз акъудзава. Университетра, институтра кӀелзава, эвленмиш хьанвайбурни авазва. Зун хизандикай, между прочим, рази я зи кведаказ, зи, ну, хьанва. Ну, девлетар алай вахтунда ахьтин материальный девлетар заз авай туш, туш заз авач, заз гьа кӀвале, зи ата девирда. А гадайри чпин кӀвалер авазва. Вот. Ну, за фикирзавайди я, вуч таз лагьайла, ну, инсанди вичин халисан дуьз тӀвар туна кӀанда, крар туна кӀанда. Вичикай дуьз рахадайвал авуна кӀанда. Къачуна кьван тарашна авуна, идагай, адагай къакъудна, эхирда негь ийидайвал авуна кӀандач, девлетар вилерай хкведайвал хьана кӀандач. Жезвай ганвай къуллугъ яз хьайитӀани, гьамни дуьздаказ кьиле тухвана кӀанда. Михьивилелди. Михьивилелди хьана кӀанда. А жезвайди ваз гьукумат гьам гузвайди, ваз мажибни гузвайди, маса льготарни гузвайди, вичин къуллугъриз килигна, вичин адаз килигна, возрастдиз, зегьметдиз килигна, абур авазвайди. Но гзаф кӀан ам хьун, тади гьал чупхуниз алахъун. А кӀвалахар чалай алакьай туш, я бузуз кӀан хьи кӀвалахар туш. Меслятни къалурзава, садазни, я квез аквазва гьихьтин еке пулар авай инсанар гьинра аватӀа. Вот, абурда са вахт хьана абуру, атӀа шапка кьилел аватайла, алукӀун патахъай миллион гузвай вахтарни хьанва абуру. Вичин кьилел алукӀун патахъай. Вот. Фена атӀа ин бежентиз физ акатай абур амизма, масанрани гьатна, чпин абуриз вай ма, я кӀвалахиз яб гун тийиз, тарашиз къвезвай инсанар гила квез акваз гьи жуьре жезватӀа абур. Яваш-яваш гьукуматдин хабар жезва, ма абурукайни жезва. Ина за чиз, а чи ана авай туш, чи районда, за чи ахьтин кӀвалахарни артух авай туш, чи район михьи район я, чи вообще лезги патар абур жезва. Килигай вахтунда ма, маса чкайриз килигайла. Ну, аваз хьайитӀани, чи абур хьана кӀанзавай месэла туш, ни вуж машгъул жезватӀа, эхир авай туш. Гьахьтин чӀуру месэладин, масадаз писвални, чуьнуьхунни, мус кьуртӀани кьазвайди. Кьун тавуртӀани, ада тӀвар всё равно амукьда, ам угъри я лагьана. Вот, гьам за тунва, за аялриз авазва, зазни гьахьтин мумкинвал, кьил къакъа, вилик къакъажна, инсанрихъ къекъведа. Вот, гьам фикирзава девлетдиз. И тарар, ина авай пулар, ина авай абур, ибур дегишзавай шей. Ибур къужиждайди, ибур муждайди, обновить жедайди, маса абур авайди, куьтягьдайди. Вот. Амма ихьтин дуьздаказ жува халкь арада яшамиш хьун. Тербия, чирвилер, да, за килигна, ну, допустим, руководитель кӀвалахна за, там, бес руководитель гьар вирида за кӀвалах хъсанвал жезвач хьи, но за писвал мунач. Иллягъиз кӀвалахралай ракъуриз, гъиле власть атай вахтунда, или гьадаз писвал ийиз, гьадаз хизан ийиз, это, гьакӀ ийиз хьайитӀа, ам вучиз лагьайтӀа гьикӀ жува къуллугъ гьамиша амукьзавай шей туш. А тӀвар амукьзавайди. Алим Муталимович, чун куьне ихтилатар хьтин хтана. Адет яз инсан къуллугъдал алайла, халкьди лугьудайди ма, ада икӀ ийизвач, къуллугъдикай менфят къачуз вуч патал лагьана. Ина за куь алан лугьузвач, рикӀел гъил эцигун лугьуда. Куьн ина райкомда къуллугъдал, ну, сала секретарвиле мад къуллугърал квекай, ига маса фикир гьа касдиз гьеле гун хьанвач. Квек мад са хесет кӀанзава и общественный палата председатель, собранийрал, сессийрал заз аквада хьи, куьне низ хьайитӀани авай гаф чина лугьуда. Яни чӀуру кӀвалах ийизвайдаз им чӀуру кӀвалах лагьана. Ну, бейкеф инсан замечание вуж жедайди. Ну, квекай хъел къвезвач. Значит, куьне лагьайвал куь дуьз тӀвар, дуьз гел тунвай хьи, квекай хъелни къвезвач. И са суал гуз кӀанзава, Алим Муталимович, куь исятда активный уьмуьр тухузвай кас я, общественный палата председатель яз, район социальный, вири рекьяй вилик тухуни куь меслят куьне къалурзавай кас я. Квез и чи райондин къенин гьал, чи гележег гьикӀ къвезва райондин? Ну, исятда, зун гьана авазва властдихъ галаз, чи ма, чи руководителрихъ галаз, чи галаз алакъада авай кӀам исятда орган я ма чи общественный палата, адаз лугьузвайди, амма язва Ахьтин власть арада авай хьтин ам язва, орган язва. Гьабур агудзава, гьабурун мнение халкьди агакьарзава, фикирар. Ахпа герек хьайитӀа властдиз вичизни предложение, рекомендация, гьар вун патахъай хьтин язва. Ина заз чизва, гьикӀ жуьреда кьиле физватӀа райондин месэла, эхиримжи вахтара иллаки. Вот, заз аквазвай везиятда чи руководство райондин, вот, Нариман Шамсудинович, кьиле аваз, ам Арсланбег Муьмедович, ам куь Лаци Бединович, куь ана заместителар авазва. Вот. Хъсан исятда ама кадровый, ама арадал атанва. Команда. Команда авазва. Халкьдихъ галазни кӀвалахиз абуруз чир хьанва, чизва. Инсанрин дердикай хабар кьазва. Ахпа районди амани положение, ну, чи килигай вахтунда, гекъигай вахтунда ама районда, ахпа чи экономическое положение, социальный месэлаяр и так далее, уже динамика хъсан патахъ физва. Вот, вучиз лагьайтӀа заз аквазва, руководство постоянно машгъул жезва и месэлайрал. Вот, гьа чи квез аквазва, гьа совещаниейриз хьайитӀа, заседаниейриз хьайитӀа. Маса ихьтин чи авазва, районда физвай месэлаяр авазва, гьар жуьредин хилерай ама. Вот. Гьа социальный месэлаярни лагьайвал, уже са шумуд аквазва, ина уже объектар арадал атанвазва, эцигзава, рекьер тир, ана маса ихьтин. Эминхуьре школа хьанва, цӀийи школаяр гъиле кьазва, мад школа эцигиз гатӀунна, гьадалай эхир мад гуьгъуьна уже программа авазва маса школайрин. 100 школа программадик. Ахпа 100 школа программадик чи район катнава, амай районриз килигайла, вад школа кутунва чна. Вучиз лагьайтӀа чи руководстводай алакьна желб ийиз инвесторар. Ана лагьанвай тир, эгер куьнени кутаз хьайитӀа пай, куь халкьдини, куь ина авай инсанри ман райондин. Чна ина гьабуруз мад половина чна вун хъийида лагьана. ГьакӀ ина жагъанат инсанар аваз районда, чухсагъул абуруз, абур гьарна абурун тӀваларни квез чизвайди я. Вот, абуру гьар хуьре чпин школайра 1 миллион жедайди, 2 миллион жедайди чпин ам кутуна. Тур вахтунда республикадани чпин амани 2 миллиондихъ агакьна, гьа школайрини гила-гила са жуьреда гьа месэлани вилик фида. Вот. Ахпа медицинадик квез аквазва, адан больницадин зданияр муькуь полностью капитально авунва, ремонт авунва. Кьулан столар цӀийи ФАП эцигна, ФАП эцигнава, маса чкайрини авазва, детский учреждениейрин патахъай уже ашага, мад уже программада гьа месэлаяр авазва. Вот. Ну, мад ава ман, но так заз аквазвайди, инвесторрин куьмекдалди са кутазва багълар, кутунва багълар, ихьтин ма кутунвазва по программам там авунвазва, абур, емишрин багълар, уьзуьмрин абур, практически чна восстановитьнава гьа отрасль, гьа садоводство, виноградарство. Вот, исятда объёмар килигна хьайитӀа, са кьуд-вад йисалай уже акъатда ман. Бейкаррин кьадар лап тӀимил хьанва. Ахпа гьабуруз кӀвалахдай чкаярни жезва хьи инсанризни. Вот, так что, ам извач исятда, ну, серьёзно месэла. Ну, конечно, хъийидай кӀвалахар авазвайди я, абуру машгъул я. Вот, ахпа чиз гележег хъсан хьун герек я. Чи район эгьлийрин, чи в целом, чи халкьдин. Чна ни тамашачийризни икӀ чи кӀвалах кӀанзава амукьдайвал, чи суьгьбет яваш-яваш акьалтӀарда. Алимет Алиметович, мад сеферда чи вири массовый информациядин къатрин районда авай патай алукьзавай юбилейдин 30 йисан югъ мубаракрай. Заз чизва, чаз ихьтин гуьруьшмишвилер, куь активныйвал себеб яз мад жеда, икӀ ацукьунар, рахунар, хъсан меслятар, жегьилриз гузвай несигьатар, абур чна давамарда. Квез сагърай, къе и вахт жагъурна чахъ галаз суьгьбетни авурдай. Сагърай, чухсагъул. Куьн сагъ-саламат хьурай, агалкьунар хьурай, чи район вилик фирай. Хъсан кӀвалахар гзаф хьуй чаз.